Davies, a fi sydd wedi cael y job i'n heddi o rando arnoch chi yn siarad am y llyfr rydych chi wedi ddewis. Ie? Oce? Iawn. Nawr ti, oeddech chi'n gallu dweithio, cwestiwn cynta. Iawn, cwestiwn cynta. Pa lyfr rydych chi wedi ddewis? Mabinogi, Pedwar Cainc, gan Sian Lewis ac lluniau o Ballerin Leblond. Right, a mae lluniau llawn yn bwysig bron y bod ar testyn fan hyn, yn dywe? Maen nhw wedi cael arlunydd arbennig mewn. Right, dewch i ni gael gweld. Symud hwnna, so ffordd am munud fach te, gan bod un dyn ni fyna. Cwestiwn gyntaf wy'n holi chi o ddifri am y llyfr yma nawr yw, fe wedwch chi 4 cainc y Mabinogi. Okay? Wy'n mynd i ofyn i chi nawr, pa gainc i chi wedi hoffi o fe? A gallwch chi ddweud ychydig bach amdani. Okay? Nawr, ti beth am ddechrau gyda Cian? Dwi'n na stori gorau fi oedd Branwen, oherwydd da ni wedi siarad amdan y stori yn dosbarth wnaethon ni wneud gwaith amdan chwedlau yn Cychwyn Blwyddyn 4. So da ni wedi clywed yn bach o Branwen. Dyma bach o hanes Branwen i fi. Pwy oedd hi? Roedd hi'n y hogan mwyaf dal ac Chwaer i Bendigeidfran, yn y wydan a Efnisien. Hanner brawd i Efnisien. Efnisien, ond mae Efnisien ddim hynna garedig. Oherwydd oedd o'n flin bod hi wedi prodi matholwch heb ofyn i fo, a wedyn nath o torri clustiau ceg a cynffon ceffylau o matholwch. Dwi'n meddwl bod o'n peth da bod nhw heb di wneud lluniau o'r ceffylau wedi efo gwaed a bethau drostyn nhw. Maen nhw wedi wneud llun o'r ceffylau wedi dychryn dipyn, ond dydyn nhw heb di wneud llun o ceffylau heb clustiau neu cynffonau neu cegau. So dwi'n meddwl bod o'n wneud fel bach o mwy addas i blant. Ti'n cytuno efo Gan? Diolch. Oherwydd, bys o ddim yn stori i plant, os bys yna plant yn gorau gweld hynna yn llunio o ceffylau efo gwaed gyd dros nhw. Wedyn, bys yna plant ddim yn offi hynna. Os bys hynna yn y llyfr, bys ni yn... Fel braidd y drwg. Ia, bys... Hyn llefau yn y nos, efe? Ia, ac bys ni yn dewis llyfr arall a bys ni mewn, bod hwn ddim yn addas i blant. Okay. Beth ddigwyddodd wedyn te? Cewch fi mlaen o'r stori yma. Hefyd, fel nath o ddweud fysa fod ddim yn addas i blant, nes i clywed bod oedd o ddim fod i plant, oedd o fod... Yn y dechrau. Fel... fel i dolion oedd... Ta iawn, ti wedi bod yn ymchwilio. Do. Right, ewch â fi mlaen, beth sy'n digwydd i... Mae'r ceffylau wedi cael ei anharddu, mae Branwen wedi priodi matholwch, beth sy'n digwydd nesaf? Mae Branwen yn mynd i Iwerddon. I fyw'n hapus? Na. Wel, yn y dechrau am Blwyddyn, a wedyn oedd yr milwyr wedi gweld amdan hyn, wedi deud wrth brodyr matholwch. Wedyn oedd brodyr wedi deud dyn ni gorfod cosbi neu bysa matholwch ddim yn brenin da. A wedyn nath nhw fynd â hi fel rhywun i helpu goginio ac oedd hi'n cael bonglist bob un. A hithen dywysoges? Dwi'n meddwl oedd hwnna yn deg i hi, oherwydd hi byth yn gwneud yn byd ond Efnisien na. Oedd hi'n heiddi y cos hwnna. Dwi'n yn siŵr os mae pawb yn cytuno efo fe. Dwi yn cytuno. Dwi'n meddwl Efnisien ddylse gael y cos, bod hyn fo'n a maen nhw di roed y cos fi Branwen yn ddim yn deg. Dwi'n gweld sut nath Efnisien mynd yn flin fel pan mae neb di gofyn wrtho fi, allan bod wedi colli tempar a dyna pam nath o'n neud o. Ie, ond dwi'n meddwl bod o angen neud rhywbeth mor fawr o hynna. Na. Ella sa'n fi jyst siarad am ydw a ddim... Ie.
Rhesymu gyda nhw, ie? Ie. Ie, oce. Allai fi'n chi cam ymlaen nawr te. Mae Branwen yn ffindio ffrind fach. Beth sy'n digwydd? Dwi ti wrth ti sydd wedi dewis y stori y chwedl yma? Mae yna aderyn yn dod, a dim mae'n dysgu'r aderyn i mynd â llythyrau bendigeidfran ac yn dysgu i'r aderyn siarad a bethau. Da iawn. A beth sy'n digwydd wedyn pan mae'r aderyn yn mynd â'r llythyr? Fra hefyd. Mae'n dod a mae penfo'n edrych fel mynydd a'r cychod fel jungle a mae pawb fel... Ac ei ddau lygath netfol fel afon. Maen nhw'n dod at nhw nes ac nes. Ond un peth dwi'n meddwl, dwi'n meddwl fysa ti'n meddwl bod... Un peth... Alla mewn rhyw fath o gartŵn neu rhywbeth, ond os ti'n meddwl amdano fo, dwi'n meddwl fysa fo'n edrych fel hynna, ond alla o bell iawn, dyna nos fydd o'n edrych, ond dwi'n meddwl... Ond oedd dychymygu byw gyda pobl yn y amser yna, oedd e? O'n i'n credu yn y pethau yma. Right, mae yna un peth pwysig mewn bwydyr sy'n helpu y Gwyddelod. Beth yw'r un peth pwysig yma? Y grachan hyd. Da iawn, a beth yw enw fe yn y llyfr? Ffai dadeni. Da iawn. A beth sy'n mor hynod am bair o dadeni? Wel, os ydych chi'n taflu rhywun sydd wedi marw i mewn i'r grochan, maen nhw'n dod allan yn fyw, ond dydyn nhw'n gallu siarad. Wel, efo'r dan dydyn nhw'n gallu siarad, wnaeth ni gael hynna o gwaith chwedlau cyn y stori y Mabinogi. Wedyn, wnaeth ni gwybod cyn y Mabinogi na oedden nhw ddim yn gallu siarad, ddim yn gallu clywed, a oedden nhw ddim yn gallu oroglu. Ar ôl y Mabinogi, dwi wedi cychwyn sgwennu fatha mwy o'r Mabinogi. Ti dechrau sgrifennu mwy o Mabinogi? Ie, fatha. Wel, nawr te. Mae'n troi mewn yr ail stori. A mae'n gronau pedwar yn mynd yn ôl yn fyw a mae'n helpu Lloegr a maen nhw'n dod a Lloegr. Helpu Lloegr? Ie, hefyd mae'n ddrwg efo. A wedyn mae Lleu yn gorau mynd i gwffio. Right. Ch'mo beth, chi'n siarad, o'n i'n gwybod bod chi'n mynd i weid na, chi'n siarad mor ymestynol, mae un chwedl dyn ni, a dy gwestiwn di, ydych chi gyd yn cytuno, mae Branwen y chwedl o fe, neu ydych chi'n anghytuno fi? Ti'n cytuno? Dwi'n anghytuno, dwi'n hoffi Pwyll. Pwyll Pendefig Dyfed, dal arno funud, a pwy wyt ti'n? Blodeuwedd. Ch'mo, hwnna'n beth da bod chi'n dewis rhai gwahanol. Nawr te, le ni'n mynd i fynd fan hyn mewn munud nawr te. Galli di just dweithau pam wyt ti'n hoffi chwedl Pwyll? Oherwydd mae'n ddau ran. Dwi'n teimlo fel mae'n ddau ran ac hefyd mae o yn... Esbonia'r ddau ran yn sydyn i fi. Beth sy'n digwydd rhan 1 a beth sy'n digwydd yn rhan 2 o'r stori? Rhan 1 ydy mae o gorau rheoli anwn am un flwyddyn ac un diwrnod. Da iawn. Ac rhan 2 ydy rhan ble mae o angen prodi rhan. Da iawn. Diolch yn fawr am fod mor gryno, achos mae'n anodd torri pethau lawr fi becyn bach hwnna. Da iawn ti. A ti di ddweutha i Blodeuwedd. Pam bydde ti? Pam wyt ti di hoffi Blodeuwedd yn fwy na'r lleill? Dwi'n meddwl, oherwydd mi o ddim yn plaen. Dwi'n meddwl oherwydd mae lot o bethau'n digwydd yn ddafo. Fel mi o ddim just, dwi'n mynd i fynd i'r siop. Mae yna lot o bethau'n digwydd yn y fo. Felly dwi'n meddwl dyna pam dwi'n hoffi fo. Da iawn. Ch'mo beth, dyn ni'n hoffi cael sgwrs am hanner awr gyda chi. Byddai'n braf i glywed mwy o beth sydd gyda chi ddweud, achos mae gymaint gyda chi ddweud, a mae hwn yn lyfr sy'n agor cymaint o ddysau i drafod, a chi wedi gwneud jobyn ardderchog. Diolch yn fawr iawn i chi. Many hands make light work. Gweud o? Many hands make light work. Gwaith tîm ardderchog. Gorau chwarae, cyd chwarae. Diolch. Newch chi fwynhau y diwrnod, a newch chi ddal ati i ddarllen, please, a dalwch ati i ddarllen y chwedlau hefyd. Croeso. A pob hwyl gyda'r ysgrifennu. Diolch.